العظيم. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، ثم إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي وسيدنا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامفيان البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري وشيخنا ومربي روحنا العليم العلامة العارف بالله الحاج محمد زيني بن عبد الغني سكمبول وشيخنا العالم الفاضل الحاج عبد الشكور البنجري وجميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة علينا أجمعين. وخصوصا للحبيب عثمان بن عبد الله بتوي وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والآخذين عنهم والمنتسبين إليهم، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى نية أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم، وأن الله يمن علينا بالعافية والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه، إنه أرحم الراحمين، ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس، على هذه النية ولكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Adapun jika dapat hadas besar, maka tambah lagi haram membaca Quran dan haram duduk di masjid. Ini masih membahas tentang hal-hal nang kada boleh dikerjakan apabila orang itu berhadas. Adapun kalau berhadasnya hadas kecil, maka kada boleh sembahyang. Itu kalau hadas kecil. Kada boleh tawaf. Kada boleh memegang Quran. Kemudian kalau hadasnya hadas besar, bertambah lagi kada bolehnya, yaitu membaca Quran. Kalau hadas kecil, memegangnya aja kada boleh. Tapi kalau membacanya boleh. Tapi kalau berhadas besar, di samping kada boleh memegang Quran, kada boleh jua membaca Al-Quran. Kecuali misalnya untuk doa, untuk berdoa. Nah, itu kada papa diniatkannya untuk berdoa. Misalnya orang ini berhadas besar, lalu inya handak makan, maka membaca inya bismillah. Sedangkan bismillah itu bagian daripada surah Al-Fatihah. Dan surah Al-Fatihah itu bagian daripada Al-Quran. Kalau inya membaca bismillah tadi diniatkannya untuk berdoa, handak makan, itu kada papa. Dapat ja inya pahala dan kada papa. Walaupun bismillah itu bagian daripada Al-Quran. Jadi urang nang berhadas hadas besar, baik inya dalam keadaan haid ataupun nifas ataupun junub, maka berhadas besarnya itu kada bulih membaca Quran. Kada bulih. Karena ada nang berfatwa maaneh-aneh. Kada papa jar baca Quran, inya balajar. Nah, belajar baca Quran, padahal inya dalam keadaan berhadas besar, kada bulih baca Quran tuh. Ada urangnya nang membolehakan seperti itu tuh. Jadi wayah ini macam-macam urang bapandapat sakahandaknya, padahal inya kada ahlinya, tapi umpat jua bapandir. Nah, karena inya kada ahlinya, umpat jua bapandir, lalu rusak. Karena kada ahlinya. Idza wusidal amru bi ghairi ahlih fantaziris sa'ah. Apabila seseorang itu diserahi urusan, padahal inya kada ahlinya, maka tunggu aja kehancurannya. Jadi nang urang nang kada, nang wayah ini nih, nang kabanyakannya jua, nang inya kada tahu jua masalah agama, tapi wani-wani bapandir agama. Bapandir agama wani-wani jua. Ah, nyaman banar wayah ini. Ada ulama wani jua disalah-salahakan. Nah, ulama nang bahari-bahari nih ulih urang wayah ini. Kan wani banar tuh. Dan haram duduk di masjid bagi orang nang berhadas besar, bukan hanya orang nang haid, orang nang nifas, orang nang junub kada bulih badiam di dalam masjid, kada boleh. Di dalam masjid, di dalam lingkungan masjid, kada boleh. Badosa hukumnya. Ada jua nang bapandapat, itu bahari jar, kadada napa, kadada pembalut jar. Wayahini ada sudah pembalut. Jadi kada harapan mengotori masjid. Maka nang kada dibolehakan tu bukan hanya haid, tapi sabarataan nang berhadas besar itu nang kada dibulihakan. Kalau misalnya orang ini anu lewat ya, umpat lalu, kada papa, Misalnya urang nih umpat lalu dari jalan situ, kaluar jalan situ, tarus bajalan, kada papa ai. Nang kada boleh itu badiam di dalam masjid. Adapun di luar dari masjid, nah kada papa. Jadilah perlu banar kita bahati-hati. Wayahini pandapat-pandapat, parkataan-parkataan nang mana manyalahi daripada ulama-ulama bahari itu banyak banar. Itu nang kada boleh tadi. Adapun barang yang najis seperti anjing, najis kada? Najis. Babi, najis. Kencing, kencing siapa haja, biar nang bakamih tu wali, tetap kamihnya itu najis. Kecuali kencing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi itu bisa bakamih lah. Manusia kalo. Nabi itu seorang manusia, berarti bersifat dengan sifat manusia jua. Bisa guring, bisa bangun, bisa lapar, bisa uyuh, sama kaya kita. Cuma Nabi Muhammad itu diberi kelebihan oleh Allah. Di antaranya dijulungi kitab Al-Quran. Nah, diangkat menjadi nabi dan rasul jua. Karena Allah memuliakan Nabi Muhammad, maka kita pun memuliakan jua lawan Nabi Muhammad. Nah. Jadi di dalam kitab tu dikisahakan bahwa ada seorang sahabat nang umpat bamalam di rumah Nabi. Tujuannya napa? Tujuannya handak mangatahui napa nang digawi oleh Rasulullah ketika di rumah. Napa nang digawi oleh Nabi tu di waktu di rumah? Karena sahabat tu melihat Nabi hanya di luar. Waktu Nabi di masjid, waktu Nabi bakumpulan lawan sahabat-sahabat, napa nang digawi oleh Nabi diitihi oleh sahabat. Dan setiap tingkah laku Nabi, hal ihwal Nabi itu menjadi hukum. Jadinya hukum. Nah, mun di dalam rumah kadada nang tahunya kecuali istri Rasulullah, kecuali anak-anak Nabi. Lalu handak mangatahui. Nah, lalu umpat badiam. Nah, di rumah Nabi nih. Nah, di waktu malam Nabi ni handak bakamih. Nabi lalu bakamih. Di mana bakamih? Di dalam botol. Karena urang bahari kadada WC kaya urang wayahini. WC-nya di dalam, sampai ka dalam rumah. Apalagi zaman Nabi itu perlu tempat nang jauh, hanyar qadha hajat nih. Nah, zaman Nabi dahulu kada kaya wayahini tuh, biar tangah malam nyaman haja tuh, bila sakit parut handak bakamih nyaman. Urang bahari ka batang dahulu, maka malam. Tapak-tapak lawan nyamuk, kanyamukan. Lalu disimpan Nabi air kencing sidin tadi di dalam botol. Jar Nabi, isuk kubuang nih. Sakalinya nang bamalam tadi malam-malam jua kahausan. Kahausan. Malihat ada banyu dalam botol, diminum sidin. Habis. Caka kamih manusia nang lain tuh, katahuan banar rasanya tuh. Jangankan handak diminum, baunya haja sudah katahuan, umbah makan patai ini jar. Baunya sabak baunya nih. Tapi sampai habis, lalu Nabi bisukan handak mambuang, kadada lagi. Jar Rasulullah, mana nih botol nang ada di sini? Ulun minum, wahai Rasulullah. Napa jar Rasulullah? Ikam kada, napa? Ikam, ujar Rasulullah, kada dijilat oleh api naraka. Parut ikam nang mangandung air kamihku. Nah, di situ menunjukakan bahwasanya kencing Nabi itu kada najis. Kada najis. Tapi bila lain daripada Nabi, siapa aja, biar wali, tetap hukumnya air kencing itu najis. Bila najis, kada boleh dipakai. Najis, Bang. Nah, ini banda najis. Kencing, najis jua hukumnya. Tahi. Tahi siapa haja. Taksi kuning. Nah, najis jua nih. Mun misalnya orang nih sudah tuntung baudu, misalnya tajajak tahi, tahinya tahi cacak kah, tahi napa kah, tahi kucing kah. Nah, pinda ragu-ragu inya tahi kucing pang, pinda lawas sudah. Tahi kucing lain nih jar, tajajak. Ragu-ragu, palitnya ai ciumnya, bujur ai tahi kucing jar. Nah, iya. Baunya lain. Bila urang tajajak najis dalam keadaan suci. Urang nih dah tuntung baudu, tajajak najis. Napa nang tarjadi? Najisnya nang dibuang. Wudunya pang kada batal. Wudunya kada batal. Nah, kalu ai misalnya tajajak tahi apa, tahi cacak misalnya, membasuh langsung baudu pulang, kada usah baudu, kada batal orangnya. Kemudian nanah. Nanah. Ini najis jua hukumnya, nanah. Kemudian nang najis madhi. Madhi. Nah, ini biasanya napa? Kekuatan syahwat, bendanya putih, putih bersih. Nah, ini misalnya karena tinggi syahwatnya, lalu keluar air madhi. Kemudian ada lagi wadi. Itu najis wadi. Ini jangan sampai salah lah. Nah, ham kada kawa lagi am aku makan wadi, jar. Maka nyaman wadi itu ya kalo? Nyaman, wadinya wadi papuyu pulang. Napa? Anu, dihirisi bawang, nasinya panas-panas, imbahnya ada jua nang bisa tu, kuahnya kuah banyu putih. Wah, bisa sapanci habis tuh nasi. Nah, ini wadi. Wadi ini apa? Wadi ini sama haja. Sama haja. Nah, keluar dari kemaluan, warnanya putih, lain iwak wadi. Lain, warnanya putih, biasanya keluarnya setelah maangkat nang barat. Baangkatan nang barat tuh bisa takaluar. Licin pulang kalau dijapai nih. Nah, itu najis jua. Madhi, wadi, nah itu apa nih, najis. Kemudian nang najis arak. Arak, benda nang mamabukakan, itu hukumnya najis. Najis hukumnya, makanya kada boleh diminum. Karena di antara illatnya, di antara alasannya, yaitu bendanya itu najis. Kemudian bisa mahilangakan akal. Kada kawa lagi handak bapikir, kada kawa. Najis jua tu hukumnya. Kemudian bangkai. Nang najis nih, bangkai. Berarti mati, mati kada basumbalih. Bangkai ngarannya. Melainkan bangkai ikan dan bangkai belalang kayu. Nah, dua macam ja. Iwak mati, ambil ai sanga ha situ. Kada apa-apa. Karena boleh iwak itu kada basasumbalihan. Mati kada basumbalihan boleh dimakan. Itu kalau iwak. Termasuk belalang, termasuk jua nang boleh. Tapi selain daripada itu, bila matinya kada basumbalih alias bangkai, kada bulih dimakan, dan bendanya itu menjadi najis. Najis hukumnya. Nah, itu adalah di antara. Nah, di sini kadada lah, termasuk jua nih darah, najis jua. Nah, darah. Jadi mun gigi badarah, jangan ditaguk. Kada bulih mamakan najis. Kada bulih dikumur-kumur, dibuang. Nyaman jar masin-masin. Gigi badarah. Nah, dibuang, dikumur-kumur, lalu dibuang. Nah, suci sudah mulut tuh. Mulut tuh suci sudah kalau kaya itu. Sedikit lagi. Tadilah itu napa nih, barang nang najis tadi. Adapun mambasuh najis, nah, cara mambuangi najis. Nah, kita untung banar jadi umat Nabi Muhammad. Kalau kana najis, cukup dibuangi dengan cara dibasuh. Lain umat bahari mambuangi najis. Mun kana pakaian najis tu, ada di dalam riwayat tu, nabi-nabi nang dahulu bila mambuangi najis, apabila najis tu kana pakaian, dibuang dengan cara dipotong kainnya tadi. Baluang-luang tu pang baju. Mun kana, jadi mambuangi itu di apa, digunting baju nang kana tadi. Dibuangi lawan kain-kainnya. Adapun kita umat Nabi Muhammad nyaman banar. Manggunaakannya cukup dengan banyu. Jikalau daripada anjing atau babi, ni najis nang gonal, najis nang berat, maka dengan tujuh kali daripada air yang suci menyucikan, maka sekalian itu dengan campuran tanah yang suci. Membasuhnya, ada misalnya batis anjing di pelataran rumah. Nampak banar nih, ni lain kucing nih, anjing pinanya bakasnya nih. Nah, babakas, ada bakasnya, berarti basah. Bila basah, maka hukumnya menjadi najis. Kalau misalnya anjing tadi naik, karing, kada kalihatan basahnya, kada banajis. Kada banajis kada. Nih, anjing misalnya. Anjingnya tuh kada basah, kada bapaluh inya, karing awaknya. Lalu tajapai lawan kita, anjing tadi tajapai tangan kita, sedangkan tangan kita ni kada basah jua, karing. Tajapai kaitu nah. Napa hukumnya? Kada najis. Kada najis. Nang najis itu apabila salah satu daripadanya basah. Misalnya badan anjing kah nang basah atau tangan kita kah nang basah, tajapai, maka salah satunya itu membawa najis. Jadi banajis kita. Itu mun anjing. Adapun babi tu mutlak, basah kah kada basah kah, tetap hukumnya banajis. Tu kalau babi. Kalau anjing ada syaratnya, harus ada salah satunya itu apa nih, basah. Nah, baru hukumnya nah najis. Ini misalnya di palataran rumah, napa? Ada bakas anjing, berarti basah tuh, karena babakas. Nah, ada bakasnya, taumpat. Nah, basah. Nah, kemudian cara mambasuhnya dibasuh tujuh kali. Nah, buangi dahulu lah. Anu, nang anunya aja, nang di mana ada bakas kalihatan najisnya, nang itu ja nang dibasuh. Nang dibasuh itu ja. Kalu ai misalnya nang ada batisnya, batisnya itu bakas batisnya sabuting, sapalataran dibasuh. Kada usah kaitu. Mun sapalataran tu berarti banajis sapalataran tu hukumnya. Misalnya sabuting nih, buangi bakas najisnya, buangi dahulu. Dibuangi itu artinya dihilangakan nang bakasnya tadi. Nah, kemudian hanyar ai dibasuh tujuh kali. Salah satunya bacampur banyu tanah. Bacampur aja. Mun handak kada ngalih, lihati banyu anjir tuh, karuh kada. Bila karuh, kada usah baanu lagi, itu sudah bacampur tanah. Basimbur lawan ngintu, ranai. Bila karuh tu ngarannya bacampur, kayapa banyu nang kita minum rajin, teh. Bacampur tu bila berubah warnanya, bacampur. Nah, mancampurnya itu terserah ja, handak di pamulaan, handak di pahabisan. Tapi nang baiknya mencampurnya itu di pamulaan. Kanapa? Supaya basuhan kadua katiga itu membersihi bakas campuran tanah tadi. Kalau pahabisan, banyu biasa dulu basuh satu, dua, tiga, ampat, lima, anam. Umbahnya pas terakhir dicampuri banyu tanah, simburai tujuh, rigat pulang. Mau kada mau membarasihi pulang. Nah, seperti itu. Jadi bila sudah tujuh kali, salah satunya bacampur tanah, berarti sudah suci itu, sudah barasih. Itu. Maka sekalian itu dengan campuran tanah yang suci, yaitu sesudahnya hilang rasanya dan rupanya dan baunya. Jadi harus dibuangi dahulu benda, bendanya tuh dibuangi. Dilihat kadada rasanya lagi, pinanya, kada usah dirasai. Oh, hambar sudah hilang nih, kada usah dijilat-jilat. Atau baunya dicium-cium, kadada lagi bau bakasnya, bakas najis tadi. Kotoran anjing misalnya. Rupanya dibuang, anunya nih. Adapun lain najis, maka manakala hilang ketiganya itu dengan air suci itu, maka sucilah ia sekalipun sekali suci memadai adanya. Napa nih? Ini selain najis besar tadi, najis berat. Najis berat. Jadi mun misalnya apa nih, ada banajis di pakaian atau di anu, di mana nih, di jidar atau di mana tempat nih, ada urangnya, najisnya tadi ada urangnya. Napa misalnya tahi cacak. Misalnya inilah urangnya itu tahi cacak. Nah, dibuangi dahulu bendanya. Tahi cacaknya tuh dibuang. Kalau ada bakasnya, bakasnya dihilangakan. Sampai kadada lagi di situ kotorannya, rupanya tadi kadada lagi. Hilang. Dirasa-rasa warnanya kadada jua sudah. Dirasa-rasa napa lagi? Napa lagi tuh? Anu, baunya kadada jua. Sudah hilang di lantai kah, di pakaian kah, di apa kah. Nang selain najis babi lawan anjing tadi, najis besar. Sudah hilang bendanya, ini nang bakasnya ini masih hukumnya najis. Masih hukumnya najis. Najisnya itu najis hukmiyah, kada ainiyah lagi. Bendanya sudah hilang, namun tempat bakas najis tadi tetap hukumnya banajis. Kanapa? Karena bakas najis secara hukum tetap banajis. Kayapa mambarasihinya? Datangkan air nang suci lagi menyucikan. Didatangkan banyu. Pahamlah? Kubui ai banyu bersih. Berarti sudah kana tadi, maka sudah hukumnya bersih. Banyu misalnya nang ada di situ pang, nang di bakas dikubui tadi, musta'mal ngarannya. Karena bakas basuhan wajib. Nah, sama pakaian terakhir. Pakaian misalnya, pakaian ini banajis barataan. Banajis. Najisnya itu najis hukmiyah. Bendanya sudah kadada lagi. Lah, bendanya kadada lagi. Atawa napa tadi, air bakas kencing, anu, kana pakaian. Nah, itu kadada kalihatan lagi. Kalau mun karing tu kadada kalihatan lagi najisnya. Cuma itu bakas kena najis. Diandak di ember misalnya nih. Barataan pang lah, barataan. Nah, misalnya 10 lambar lah, 10 lambar. Diandak di ember misalnya. Benda apa tadi? Najisnya. Kumpulakan. Habis itu datangkan air nang suci lagi manyucikan. Datangakan banyu, bunyi banyu mutlak. Oh. Habis itu, habis didatangkan banyu, sudah misalnya merata basahnya lawan banyu tadi, kita apa ngarannya? Kita putar-putar, maka hukumnya sudah suci. Banyu nang di dalamnya pang, itu banyu musta'mal. Banyu musta'mal. Karena jangan salah. Jangan salah kena. Membuanginya nih jangan sampai salah. Banyu badahulu dibuati kain nang banajis, habis najis barataan. Nah, ini salah cara aja. Kanapa banajis barataan? Karena banyunya banyu sadikit. Tapi kalau misalnya najisnya nang kita datangkan banyu, walaupun di dalam ember, masukakan banyu, najisnya sudah ada di dalam pakaian nang banajis tadi di dalam, masukkan ember, sudah misalnya rata lawan banyu kain tadi, kita putar-putar, suci sudah, buang ai lagi bakasnya tuh, maka kainnya itu suci. Jadi jangan, antaranya nih, bedanya nih sedikit banar antara nang pakaiannya nang mandatangi banyu atawa banyu nang mandatangi pakaian tadi. Mun misalnya tadi tuh, mun banyu badahulu dituang ka dalam ember, ka dalam jidar, banyunya sedikit kada? Kita buat di banyu situ, kita buat pakaian, pakaiannya itu najis, saemberan jadi najis, kada mensucikan. Tapi kalau misalnya pakaian najis kita buat ka jidar, kita berdatangkan banyu, palingannya nih, kita kusai-kusai, maka suci. Suci hukumnya. Bakas banyunya pang, bakas banyunya musta'mal. Nah, itu ja bedanya. Bedanya di situ ja. Nah, itu cara membuangi, membuangi. Atawa di kain kah, di lantai kah, anak bakamih kah, buangi dulu, dilap dahulu. Jangan langsung kubui, sedangkan kamihnya masih ada. Jangan, lap dahulu. Habis dilap, hanyar ai didatangkan banyu simbur, maka suci. Suci hukumnya lawan banyu mutlak menyimburnya. Summa qala, adapun lain najis, nah, adapun sekurang-kurangnya tuh. Wallahu a'lam bissawab. Situ ja. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, dengan berkat wali-waliullah, dengan berkat kita bakumpul di masjid ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah meluaskan rezeki kita yang halal, dimudahkan di dalam segala urusan, dan diwafatkan di dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihil kiram. Al-Fatihah.